Na pau nei o media. Let me say this le ia taua ae se i e faamanino foi. Ke iloa le faafetaiga i le Atua i le Palemia lea ua i ai i le taimi lenei. Le ala foi lea lea ala ai na e saoloto le matou talanoa. Faafofoga lelei mai lava lau Susuga Tuilaepa. O lea faatoa toe maua le freedom of speech. Lea faatoa toe foi ia Samoa. Lea foi la a taumafai le susuga i le Palemia e toe togi i fafo ma aveese au Tulafono faavalevalea, aua o oe ona Tulafono faavalevalea i lou itavalea fua ia King Faipopo. Lea ua mafua ai na palafu, tulou, mamafu faasoloatoa le Tulafono lea i le media. Ioe. A foi lea ua e toe tofo ai i au mea na fai. Confuse atu ai Faamasino, confuse atu ai ma isi loia. Na, lea ua matuai faaletonu atoa o oe. Ae toe faafoi, toe fai atu lau tala, faafetai i le Afioga i le Palemia lea e i ai. O le Palemia e mafai ona matou faasoa, e mafai ona matou tuualalo, e mafai ona matou fautua, e aunoa ma se nofo kavelo matou i le Tulafono. Ia, leaga e ese le mea e tau o lou ola taufaaleaga, ese le mea e tau o le ave o le tuualalo i le faigamalo o le aso ua tulai mai. Ioe. O le fautuaga, toe faafofoga mai lava Tuilaepa, o le fautuaga lea na ou ave agai i le Malo, leaga o le, o le ma polokalame, o le fautuaga, po o le a le mea ua saga tuufau ai lau tama lea. So o le tuualalo, e silasila ane, e faia ni Tulafono e tatau ona polapuipui ai le tuufau faapea, toeitiiti lava ta fai atu ma se tala e le se tagata, e te soona tuufau faapenei lenei ituaiga tagata faapea, aua o tua patatua, e iu ina fasi ai e se isi. Tusa o le tuualalo lena lea e fai atu. Manatua le Alataua lana na pau ia te au i le polokalame lena. Na ave le matusi ma le susuga a Leiataua Savea, a o pale mai ia le susuga ia Papalii Lio Taeu Masepau i le Fofoga Fetalai. Manatua le mea lava lea a Limogi lea e sau, lea na fai ai ma ana upu agai ia Vui. Manatua foi lana saunoaga na fai ia Vui. Fai mai, o ituaiga toeaiina na na o tulou lava le uso matua ia Vui ona o le tau faa... Fai mai, o ituaiga toeaiina na, ituaiga tagata le i Vui, na ona mafetau ia tago uu i luga ae toto i lalo le ulu, tulou. Toto i lalo le ulu i le palapala. O i la, na afua ai na matou lagonaina, se ua too much tala a lea ituaiga faipule. Ua leaga tala e sau e luai mai i le gutu o lea ituaiga faipule. O i na ala ai na tapena loa e Savea le tusi, ma ou saini ai ma matou uma ta, ave loa i le Fofoga Fetalai. La e molimau ia Papalii lea Oloipola, Taeu ma Sepau. Na tali mai. Na tali mai se imeli tusitusia, ou te iloa foi lea na faalauiloa atu solo e Savea. Na tali mai, faafetai, faafetai mai le imeli ma ioeina mai e le Afioga i le Fofoga Fetalai, ae pau lava o lea Leiataua. Fai mai lana saunoaga, o le a silasila i ai le Maota Fono, leaga so far e leai se Tulafono foi lele e tumau o le Maota e puipuia ai la mea ia lea e omai le aualii ia fai i fafo. Tusa na o vaega la e pola puipui ai totonu pe a fai ni latou faalelega ia i totonu o le Maota. A o le omai la i fafo, E leai se pa puipui. E leai se pa puipui. O i lea na mafua na ave ai loa na ou toe faamanatu i le ta polokalame, lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a, e leai ea se vaega e toe faia e toe teuteu ai lenei mea. Aisea? Ona e taala, taala, taala mea a ia lea, te ua fasi e se isi i luga i se mea e fealualuai ai. So, o ula ma laei, e pola puipui ai ia latou. Vaai la i le tele, e loloto le faasoa, ma o le auga lea o le faasoa, ae o tipi ae le mea lea ta te fai atu ai, na te i lea ua fai mai, ia lale, lalo ua toe faasagasaga. Let me make the air clear. Faafetai i le Palemia, leaga so o se atunuu lava e tatau ona i ai se Palemia faapea, e mafai ona avatu i ai so tatou leo. Mo le silafia e le atunuu, leaga o lea o le a eueu ese le mataupu lea, e tatau lava ona fai se fua ma tatou leipoiga Tuilaepa, o le Palemia muamua ua nofo loka se tagata e tusa o lona saolotoga e tautala ai. E sao lau tala? O le leipo lea e tatau ona tatou leipoiga ai le toeaina lea. O ia le uluai Palemia ua nofo faafalepuipui le tagata e tau fai atu se tala ia ia. Ae vaai la tatou i ai. Ua na faia se Tulafono e puipui ai se isi e aua ne i faia se tala ia ia po o le faigamalo i lena taimi. Lena tonu. O le a la le mea la e tau fia osooso mai ai? Ma e tau fai mai i le a ma le a. O oe, you should be ashamed of yourself, leaga o oe le uluai Samoa taitai na e toe solia le faavae o le pati la e te taitaia. O mea nei, e fai si loloto. Lea la o le a ma tagofi e koe au. Tuilaepa, o le isi vaega lea na aveese ai e le Atua le mamalu faataitaiga ma oe i le pati lea. Lea ia taua. Leaga o le pati e te le i amata, o le pati na amata e isi toeaiina, tulou, ma latou faaigoaina e puipuia aiatatau a tagata. O oe le tagata muamua na ofi loa i totonu ma e uu maua le ua o le pati, e amata loa na e talepea vaega o la e tumau ai le pati i ona faavae. E sao lau tala lea. Tusa o i na amata ai na alu ese le Atua ma oe, o i na amata ai na le toe faatuatuaina e le atunuu oe. Ou te le i mafaufau tele lava ou te, ou te vagea loloto. Ae leaga afai o lena e te, oi, leai, lea la o le a tatou alu i le pito lena tou te tau aumaia. O mea ia na e talepea o le faavae o le HRPP, ua le toe malu ni aiatatau a ni tagata i lau taitaiga. Na gata lava mai ia Vaaikolone, faasolo mai ai i le toatoalii ia Tofilau Eti Alesana. Pau lava na o le taimi na matou iloa ai, na malu ni a matou aiatatau i ni taitai e tau o taitai o le HRPP. Na e uua loa le ua o le palota, oi o le, o le, o le, o le pati, e uua ma le ua o Samoa. Amata loa ona malepelepe ma masofasofa matou aiatatau. O le tagata e tau fai atu sina tala, e seia le aa. Ua fia ni tagata ua e tatulia, ua fia ni CEO ma ni faauluuluga, ua fia ni pule o ni faletupe ua e taseia palaka, ua fia ni faauluuluga o soifua maloloina ua e tutulia, ua fia ni faauluulu ni komesina o leoleo ua e faasagasaga i ai. Na tutupu ni nei mea i le taimi o Vaai Koloni. Na tutupu ni nei mea i le taimi o Tofilau Eti Alesana. Leai se mea. Na o oe. E na o oe. O i na alu ese ai le Atua ma oe. O i na alu ese ai. Leaga e faavae i le Atua Samoa. So matou te talitonu, so o se taitai lava e, pe le aoga, pe sikolasipi, e faamamaluina e le Atua ona e faavae ai le Malo o Samoa. Na o oe lava le tagata na sau, sosofa uma mea ia. Aisea? Fea le aiatatau a Malele Paulo? Ha? O fea le aiatatau a lea tulou lea lea uso? O oe le, le uluai Palemia ua e, faa, ua e lotaga le tagata i le tautala atu ia te oe. A o le a le aoga o outou e lalau atu i ai le lei ma le aga? E sao lea tau? O outou e lalau i ai le lei ma le aga. O outou ni lega. O oe se tupu e faasaga ona fai atu, a o le a le aoga na e fia lifo e te fia Palemia pe afai you cannot take. Ae tele lava mea e tau tilotilo i ai, aiatatau a Laaulialemalietoa i le taimi lenei, le aiatatau lea na fai i totonu o le Palemene na fai ia Fiame, a e le, a e le auai i mea e fai atu ai, faamavae. Le aiatatau lea na ala ai ona alu ese ia kia ia ia foi nei ia Tali Tali ma Seu. Tai o Liiseu. Tai o Liiseu. O le mea lava e tasi lea na alu ese ai Tuialeo. Alu ese Tuia. Yeah, same thing. Alu ese Ale. Ua aveese ia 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 Alu ese ia ia Mou. How many people aveese, aveese ia kau. Ah. A le a le uiga? Ale, e la e kau osooso nei ke kau suesue lagu oe toeaina. O oe, you're the best and the hypocrite. Yes. O oe le Palemia hypocrite le i ai nei. Le ala lena na ala ai ona aveesea e le Atua, aveese a. Ke iloa le mea pito sili ona leaga, o le mea foi lea e pikefu ai. O le mea pito sili, e lelei lava le aveesea le alu ese na o le tofi. Ae a alu ese ai loa le Atua, e oo ai i le saofai mai, ua le mamalu. E oo lava i le nofonofo mai, a, ua matua nafi na. Ke iloa, mea na e tatau ona pikefu ai taitai. E lelei lava le alu ese alu ese na o le tofiga, ave i le isi tagata, ae te seei lava e faamamaluina. A o le taimi e alu ese ai le agaga o le Atua ma oe, ha ha ha, sa o si ou tausoga nai laulii, ha ha ha, ha ha. E le le foi nga lenga o sile a Fuimaono nei ke li vaai faatasi a Tuilaepa po o se isi o le pati o i totonu. Ua logoina ua talanoa uma lava o ni onoono se isi i o. Aveese foi la ma le atau o nisi o faipule, o la e fia auai i mea ia e fai, a ua le o ona o le ona o le latou faavae foi lea fai mai e tauana e tasi loa le pati aua loa toe aua toe tee se isi. A. Ae o le mea foi lea e faanoanoa ai, o le o le na ala ona ou fia tilotilo, o le o le o le foi lenei o le fiafiaga o le o le o le fua lea e fai nei, o mea a le Malo. O latou o tagata o le Malo. E le ni mea faapati, e le o ni mea faapalemene, a ua avatu le invitation, auai. Ae vaai foi leai ma se isi, leai ma se isi o auai. E oo foi ia Fiame latou ia, ou te le o vaai atu foi i ai. A o mea nei e tatau ona ona vaai atu le atunuu ua omai faatasi. Sao lelei. A lea ua omai faatasi, tulou, lea taua, lea la omai faatasi lava le atunuu ia. People. Ma supporters. Taatia ai pea latou. Le moni lava. Lau foi lea tuualalo i le toatele o nisi o outou HRPP supporters, lea lava e, e, e i ai le mea o le mafaufau lelei ma le fekala'i. Leai, outou te le fiafia mai pe a fai ni a matou tala i le tou toeaina. Aua tou te vaavaai i le lauamanu, ae silasila i le faamuli o atu e pei o upu e fai e faiva o le gataifale. E leai se mea o le a tatau ai foi ona tatou vevesi. Ae afai tou te faatagaina sa matou tuualalo e ave i le tou toeaina, ave i le tou ulupoo lea, o laua lea e faavevesi, e tou te fiafia i ai i le mea lea e omai fai. O tou vaavaai atu i le sau o le taufaaleaga a Pulotu, alu o le taufaaleaga a le isi toeaina lele Mataafa, a. O tou vaai atu lava o tali mai la le Laauli a le Malietoa, po o tali mai Agalosa, po o tali mai le failautusi a le Pati, ma tali ma le mafaufau mai i ai. Yes, sometimes o la e afe ifo i ai, ae tali faatamalii lava. Ae a tatou o e tulituli aupu le upu lea, o ai lea e faavevesia le atunuu? E tou te, e tou te feita mai la ia maua ma Leiataua, a o ai e ave ai se tuualalo i i le tou toeaina? E le mafai ona tou toe tautatala tou te ola palaaai. Yes. At least tautai ae, e i ai le fatu ma le loto. A oo ai ina ave le tuualalo, e malamalama le finagalo o le Afioga i le Alii Palemia. Aisea? Leaga o le tagata o la e i ai le agaga o le Atua e fekala'i. O le mafuaaga lea e tupu i le tou toeaina, ua alu ese le agaga o le Atua. O le, o le, o le issue lena. Lea ua tau sao atu lava, vaai foi i ona foliga. Leai taua, ou te le tau fai atu. O foliga o le pupula e matuai leai se tagata o toe i ai se faamamaluina. E nofonofo mai na o foliga o le faalii, foliga o le ita. O ita o le mea a tiapolo. Yes. Kosa le, of, the facial, foliga le appearance. Ua matua oki faasasao. A foi lea ou te fai atu, o le eseesega, afai tou te fia o i le Tusi Paia, o le a tatou o i le Tusi Paia. O le eseesega lea o le alu ese a le Atua mai ia Saulo ma le alu ese a le Atua mai ia Kavika. A? O le alu ese a le Atua mai ia Saulo lea i Ataua, tasi lava le le usitai e Saulo, alu ese. A lea e tagi Saulo iā Samuelu ma toe tau fai atu ai, faamolemole Sam, ua e tau te, a, e le o tusia mai le Tusi Paia, ou te iloa le mea na ai, a, faamolemole se koe, faamolemole se koe alaga atu i le Atua koe. E faliu Samuelu la alu ese, a, ae masae le pito o lona lap. Fai mai ma le tala a Samuelu iā Saulo, faapena uma le saelua ese e le Atua o le Malo ma oe. Vaai, uma. Tatou o la iā Kavika. Mulilua. Lifo ai le aleko le gao osi taulaga i totonu o le malumalu o le Atua. E aai e faataga e aai mea ia. Ae gagafia ai o Kavika ua vaivai lana aukau, sau ai le aleko lea. E le tatau ona latou aia. Galu ese moku le agaga o le Atua. O i na fai mai le Tusi Paia, ou te aoai, ou te faatonu, e le ou te alofa i ai. Vaai. So le, e fai si maualuga o le level lea e matou te vaavaai atu ai. Leai, e le o se faamaualuga. E i ai le eseesega o le mea e tau o le loto toa ma le mea e tau o le faamaualuga. E i ai le eseesega o upu ia. O le toa, o le toa lea na ave e le tama lea o Tavita i le fasiga o Koliata. Not pride. E, le se, e ese le faamaualuga, o le faamaualuga, Koliata lena. A o le toa, Tavita lena. O le toa, e pulea lona loto, ae faamoemoe i le Atua. O le faamaualuga, e malo vale, ae leai se Agaga Paia o le ah, o le a la le mea lea ua tulai mai i si tatou toeaina o Tuilaepa, tulou, ma Saulo, moni lava, o le mea lea na alu ese, ua alu ese le agaga o le Atua, ua le toe lagona e ia. Vaai foi i ana saunoaga lea le mulimuli nei lava ina ua faiaina foi, pei o le palota ea a Safata lea na, lea na toe fai, lea i lana saunoaga na fai mai ua taitai e le tiapolo. Ua tatou vaai tatou i ai. Ah, ua tatou vaai tatou i ai. O le alu ese la lena faamolemole tatou ia tou te, tou te mulimulitai ma tou ifoifo sao i Pakele. O aso ia i fealuai ai sa ifoifo ia. O kou ia ifoifo uma ia Tuilaepa, o kou le ifoifo ia Limoni. Ah, uso ua leai se eseesega o outou ma tagata foi ia ifoifo i mea o mea o faatagata ua leai ni mafaufau. Ua alu ese ai le Agaga Paia. Mea na ua tupu. Vai foi le gagana a Limoni. Tatou vaai le gagana. Ah, ua faatautalagia, ua malaiaina, ua faamalaiaina lea ituaiga gutu. So o se taimi lava e mavava ai o le afi. So o se taimi e mavava ai o le vaivela. O mea ia lea e luai mai le fofoga o lea ituaiga faipule. Toeitiiti nei tatou vaai ua fasa. O le isi, o le isi sitepu lena, toeitiiti tatou vaai, ua fasa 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 ai le auala. Faapea o la e fasa. Ia lea, tusa o le mea lea e i ai, o le fasa. Ioe. Ae toeitiiti tatou vaai, ua amo ma le ia lavalava. Tulaga la lena lea e, a. Faatu ma, e leai e oo, e oo i le la mea lea o ifo nei fai mai ma lana tama faasalalau lea. Na o le faaleagaga o le Malo e ui i le tumutumu atu o Samoa i fafo. Ua foi atu i le atunuu, ae sauga e feita tele i nei tupe ua tapena ai le fua. Ua tatou vaai tatou i ai. E feita e ave tupe i tagata. Ae po o fea ave ai tupe? Leaga ua masani i le ai tupe. Ua masani i le ola ai tupe. O le po o fea tuu i ai tupe. A lou ke fai atu ai so o se tagata ai tupe, e oo lava i se tau faaalu o sina vaega i se isi tagata, ua masani i le ola ai tupe. Mea la na lea alai na feita. Ae, ae lalafi mai tua, taugata o le penisini. Leai a taua, vai mea ia e lalafi mai ai tua. Meaai. O le penisini a matou i Niu Sila. O le mulimoa. Amai, e lalafi mai tua o mulimoa. E lalafi mai tua o penisini. Lalafi mai tua o tau o le soifuaga. Ua tatou vaai tatou i ai. Ah. O i lea e moni ai upu o le Tusi Paia, e omai i fulufulu o mamoe, a o loto o luko feai mea. Ioe. Kusa e o mai e afifi mai fulufulu mamoe, e whakangā pulupulu mai, e whakangā whainga i tangata, ia ua taugata le penisini. Ia, anga o ifo e vifo ngā mea e kau kuʻukuʻu i lalo le penisini. E vai tātou i ai. O le penisini, te i ou kalakala le vaega lea le i taua. O le penisini, o le upu moni lava, e le taitai fea iā Samoa pe a tagofi le Malo e faapau le penisini. Aisea? E le tofu taavale uma tagata. Ea, e sao lau tala. E le taitai fea le fetagofi o le o se Malo, aumai, aemaise a tatou tauatiae i Samoa, aumai se vaega atoa o se paketi, tuutuu ai i lalo le tau o le suauu aua leaga o la e control mai lava e tagata e ona suauu. Ae e le taitai fetaui. Aisea? Leaga e ai outou ia lea e tai 10 taavale. A lea Toe saunoa i penisini. E ai outou. Lona uiga e uku, o isi tou taavale na tutu la e tu le E. O le a o uma e uku mai i. Ae faafefea nai matou aiga i Savaii, tua e leai ni taavale. E tautu ai ni solofanua i ngā mea tulou ua. A, e omai ma latou solofanua ma latou povi e omai e utu i mea ia. O le isi mea o la e taugofie, e taugofie atu le penisini i Samoa i lo tatou ma isi atunuu. Ae maitaulia foi e leai ni latou suauu. E tutusa uma lava tatou. Tatou te aumaia uma lava le suauu mai fafo e leai ni tatou suauu e faia. So e leai la se mea o le a tatou complain ai i le tau o le penisini leaga e leai se suauu o Samoa. E oo foi i Niu Sila e leai se suauu o Niu Sila. Anusa lenei penisini. A, anusa lenei penisini, osooso mai ma la le vaeseku ia i o i Ausetalia. A, osooso mai ai ma le la na alu alu e faifeau, fail. Se i fai atu lava lau tala i le, i le, i le, i le ula lea. A o le tagata lea o lea ou te vaai atu lea e pei e fautuaina Tuilaepa. Ma le faitauga o lana paketi lea na tau faitau. O ua leva ona ou aka le faitauga o le paketi a le na aumai o tagata mea ia te au. Ah, sole. Ailoga ka e aoga fai fua le mea e te le iloa fai ma e tago fua le mea e te le iloa fai. Tau faitau, tau faitau le paketi. Ah. Se i fai atu lava lau tala i le, ah. Vaai tagata lea ua fautuaina le toeaina. O tagata na o pauu mai le amio valea. A, na pauu ona o le amio valea. Le faifeau. Ua laga e taatia ia ana fautua se isi tagata e le i alu e faifeau. Ae tatou talanoa i le tagata na alu e osi taulaga, e fai taulaga i le Atua lona ola ma lona loto ma ona taimi. Ae alu atu, pau mai ai i o, ona o le tamaitai. E feoloolo pe ana pau mai ua nofo fasi se isi. E maua mai. Ae le, ae e pau mai, e pau mai. Ia o le tamai kikiki. La foi e ovaova i o le tamai kikiki, la e ovaova i Ausetalia, la e tau fai pepa. La e vaai le afeki o mea lea. A lea ua oso mai fai le polokalame, ma oso mai, o le tagata la le le fautuaina. Vaai, fautua e le isi pau, le isi pau. Leai ou te le i fai atu na pau koe le pasi, o le pau mai le paloka, pau. Tusa o lea ua, ua fautua e le tagata na pau mai le tamaitai, le tagata na pau, na pau mai i le Palemia.